Magrosaryo tana pu. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo kasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misterios kekatamu pung pigunaman, apin ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno. Yuli mo sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalu la retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumang panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalamdaran keng matatangis keni king karna ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, at ulda ming daptan ing kalamnan dala ing akamtan ning anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapagkumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu karetang masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banal a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Clarence Dionisio, a manuknangan Babo, Sacan, Porac, Pampanga, at Miss Lady Antoinette Pacleb, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makasadyang kasal king December 10, 2022, a maganap king Saint Catherine of Alexandria Parish, Porac, Pampanga. Mr. Carlo Andrew David, a manuknangan Magliman, City of San Fernando, at Miss Joan Martinez, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king December 19, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Richmond Anisiete, a manuknangan Minalin, at Miss Irene David, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 12, 2023, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando. Mr. Wilmark Chua, a manuknangan Apalit, Pampanga, at Miss Elaine Joy Reyes, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king December 27, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Teofilo Lawingco, a manuknangan Kebiawan, City of San Fernando, at Miss Magdalena Nakpil, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king December 16, 2022, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, at Mr. Kier Erico Luna, a manuknangan Mexico, Pampanga, at Miss Ella Pangilinan, a manuknangan Bulaon Resettlement, makasadyang kasal king January 22, 2023, a maganap king Saint Joseph the Worker Chapel, Clark Freeport Zone, Clarkfield, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Añonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Remio Soto, Cherry Gamboa, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Vincent Ivan Matic, Rico and Darlene Pineda, Luz Angeles, Irene and Ann, San Antonio Elementary School, Bulaon, Mr. and Mrs. Jeffrey Hernandez, Mark Navarro, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Mark Manabat. Para king birthday nang Anton Sebastian Bravo, para king safe travel da ri Carlo, Hazel and Hunter Guevara, Norman, Alisa and Nisa Masilang. Para king complete healing da ri J.R. Soto at Alona Tubig. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Samer Galang, king kayang first death anniversary, Conchita Esguerra, king kayang first death anniversary, Antonio, Rogelio Pasion, Maximo Hernandez, Romeo Balingit, para king karelang death anniversary. Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Dalia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Liza, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Alicia, Freddy, Barbara, Dalisay, Blanca, Ingrid, Jaime, Placido Junior, Deli, Herminio, Gian Paul, Rosario, Teresita, Eleuterio, Proceso, Rosario, Richard, Romana, Raymunda, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Anting metung a familiang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. sadya na la. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu ibuklat na la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun tamu king dulang ning Ginu ban matulang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kadua nang Domingo ning Adviento. Damdaman taya ing kukulait king disyerto, itulid ye ing dalan na ning Ginu. Paratangan ya ing Ginu karing bie tamu, idayu la ring sablang sagabal deng sala-salabat, bang kanita maranun ya't maratun yang miras ing kekatamung Ginu king bie tamu at king pusu tamu. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, lalapit ne ing aldo, potang ing ligaya ning kekang Anak paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Mananu na sanang ing agyag ning kasakiman e maging sumbagal kekami king tulang pakimut karing pusu ding magdulap keya. E na ke sa bubulagan ding dalumdum manakit king kabiasnan at mangatmu king kaisipan ding makatuklas keya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lunto ing metung a bayung ari ibat karing palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan at gelingan para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburian na ning Ginu at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata o king daramdaman da ring balugbug na. At tula no ring pakakalulu king alang pamangabiran at pamingwa no matulid ding mayna. King amanu na miparusan ya ing bansa at mangamate la ring taung marawak. Panibala no ring keyang memalen king hustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapan ding asung gubat ating tupa, at magkera ya ing leopardo siping ning biserung kambing. Mangan lang miyabe ing biserung baka at ing biserung leon, at ing manese karela, iya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing oso, at matudtud lang miyabe ring biseru da. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanu balang ing anak agyang pialungan ning ubingan a kamandagan. King Sion ing bunduk a banal ning Dios, e ne mikating nanumang dewakan. Ing bansa mikatmuan yang beluan king Ginu, antimo nung makananu lang mitmung danum ding kadayat malatan. Datang ing aldo potang ing bayung aring ibat king lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. O Dios ko, ing kekang ari kekayang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan, ing kekang balayan a karing mayayalipit ibie ne ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anting saslag a bulan. Magari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug Eufrates angga king sikote ning yatu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan a mangailangan kasaupan. Lunusan no ring mayna at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa, aduan da ing bendisyunan ning Dios, anting gewa na king ari. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggaman kapilan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat ban ituru ra katamu, at ban mikapanayan tamu king kapamilatan na ning kapibabatan at sikanan lub a babie ra ring kasulatan. At mananu na sanang ing Dios a panibatan ning sablang kapibabatan at sikanan lub, papalyarian na kayung mika pamipanupaya king pamanuki king alimbawa nang Kristo Jesus. Ban kanita, ikayu ngan, king metung a siwala, ayampangan yeng kapurian ning Dios a tigpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, king ikaligaya ning Dios, tanggapan ye ing metung at metung, antimo ing pamananggap nang Kristo kekayu. Sasabian ku kekayu, meging talasuyu ya i Kristo karing memalen Judio, e mu para apakilala na king ing Dios biasa yang tupad mitmung katapatan king pengaku na karing pipunpunan da. Nune, para arinan na la namang dalan ding pagano, ban apaligayan de ing Dios king keyang pamaglunus, antimo ing sasabian ning kasulatan. Uli na niti, pupurian da ka busal ding pagano, at dalitanan keng kapasalamatan ing kekang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu at ikanta taya ing Aleluya. Kapatad, king pamaglub tamu king kaduang Domingo na ning Adviento, damdaman taya ing kukulait king disyerto, sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan, uling malapit na ing kayarian na ning banua. Iting kulait nang Juan Bautista king disyerto, ausan na katamung misadya king dalan na ning Ginu. Makiramdam tamu king keyang siwala at magsadya king pamanisi karing kasalanan. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tang makasadyang salubung keya, ing pakibat tamu, datang na ka, Ginung Jesus. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi king Adviento, ibuklat na la ring pusu tamu king lugud ning Dios, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadyan ing panyatang nang Kristo, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katwa na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu kabang pagkapilitan tayang tukyan ing alimbawa nang Kristo, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening maglakbe kami king dalan ning Adviento, sisindian mi yang pasibayu ing kandila ning kapanayan, at sasalangyan mi ya ing kaduang kandila ning Adviento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalam me kekami ing kapayapan mu, kapayapan karing pusu mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya't menaral i Juan Bautista king disyertu karin Judea. At anti keni ing sasabian na, "Sumisi kayu't magbalik lub, uling malapit na mu ing pamagari ning Dios." I Juan, ya ing taung amanwa ning propeta Isaias, inyang nganang sinabi, "Ing siwala king disyerto, kukulait na, isadya yu ing dalan, ing dalan ning Ginu, itulid yu la ring daklat a keyang dalanan." Megawa king buak kamelyu ing imalan a susulud nang Juan, at makababat yang megawa king balat animal. Ing pamangan na durun ampon pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem at ding sablang tau Judea, at ding manuknangan king kabilugan a distritu ning ilug ning Jordan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at bininyag na la Juan king ilug ning Jordan. Dapot panakit na karing dakal a Pariseo at Saduseo a pasiratang ban pabinyag, ngana karela, "Ikong lahing ubingan, ninu ta ing minutus kekayu ban takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune kong sisisi karing kasalanan yu, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu pangangas sasabian king ikayu lahi na kong Abraham. Sasabian ku kekayu, agyang karing batung deni, ing Dios makapaltu yang tune nang lahing Abraham. Keni pa, makasadya neng dugpa ing palakul karing yabut da ring tanaman, ban ing sanu pa mang dutung a e mikakabungang mayap, makutud ya at miyugse king api. Bibinyagan da kayu king danum, ban mipakilala king sisian yu la't painggulutan ding kekong kasalanan. Dapot ing daratang katuki ku lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku man karapat-dapat mamitbit karing keyang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon king api. Atyu king gamat na ing keyang sabungke, linisan na ing keyang pidadaran, at tipunan na ing trigu king keyang kamalik. Dapot ing sepu, dulukan na king aping e matatda kapilan man. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Makagising na kayu? Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. O, yan, kanyan ko patune makagising. Nandin tutuki ko keng panaun ne pu. Nanung mengising kekayu ngening abak? Cellphone, ngara ne pu. Kasi inyang panaun mi king seminaryo, uling kailangan mu migigising maranun, kanya-kanya ke pung alarm clock. Ngeni yata e na usu reng alarm clock, uling kanya-kanya ta nang cellphone. Pero balu yu pu ing paring mataba, e de pu gagamitan ing alarm na ning cellphone. Kasi, mipapakirut ku. Potang migising ku, itang tutut, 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 ngana kanaku, ne pu itang balamu, paganaka-naka ku, "Oy, mataba, mataba, talakad na ka, talakad na ka, tikang obra, mag-obra na ka," ngana. Balamu makanta, yan, yan ing kai, mas buri ku pu itang migising kung natural. Tang balu ku ing oras, ne pu. Pero neng kai, mipapasoso ku ring matudtud. Pakapanabilin ku, e yu ku yuyugyug, ngaku. Kasi pu isung migising kang mebigla ka, e wari pu sakit kabuntuk, nung pati ngapun mu, masakit kabuntuk. Nya pu, sabi ku karela, e yu ku yuyugyug, potera ku atan siya, apaldak da kayu, ngaku, kareni ngana kakayabe. Nya rugu isung gisingan da ku, itang ulas, yan tatalnan da. Among, among, ngara kanaku. Angga pu rugung e ku migising. O, ngaku, magmisa na ku pu, ngana. O, sige, sige, sige. At least manyaman kagising, ne pu. Miyayaliwang klaseng pamangising, inyang minunang panaun, tulauk na ning manuk. Keti pu bulawan, ala na ku man daramdaman tutulauk a manuk, ne pu, atin ko daramdaman kene? Ala masyadu, ne pu. Kanita, o yan kanu ing pangising da deng makatua. Deng anak, balu reng balu ini. Neng kaya ating gising a makanini. Nananu ko pa? Oras na, ngana. Balamu, alarm clock ya namang radyu. Ima, e wari. Datang na ing service mu kanyan, ngana. Nanu kasi pupuyat kayung pupuyat? Nya karas ning abak at ako sakit gisingan, ngana. O yan. Yan ing pamagising da deng ima. At balu tayang balu ita. Pero atin pa pu kanung manyaman a gising kareng miasawa. Itang potang gisingan ne, ngana. "Good morning," ngana. "Gising na ka, darling," ngana. Nyaman na pung gising nita, ne? Akapilan man e ku dadasan. Ay, Ginu ku. Bibiru ku mu pu. So, alangan namang ating muma kaku. Alang nung inuma na kung Marlon, pota tampalingan ke, ne pu. Diyang mangising kanaku, "Among, good morning." So, ini pu reng miyayaliwang klaseng gising. Ini pung kadua nang Domingo ning Adviento, i San Juan gigisingan na katamu mu naman. Kukulait ya pu kanu king disyerto at sasabian na ing kapanisyan king kasalanan, ing pamagbalik lub king Dios. O ini ing pamangising nang San Juan kekatamu, kukulait na at gigisingan, yuyugyugan na katamu, o ini ing kekatamung sukat daptan. King mumunang pamamasa, anti na mung sasabian kekatamu ning propeta Isaias, king papagibabon ing makatau tamung ugali. Aliwa itang makahayup o makayanimal a ugali. Ginamit no pa pin pu keni, e nganang sinabi kekatamu, tayu. Mangan lang miyabe reng biserung baka at ing biserung leon. E? Apiabe ming baka pu ing leon. Ing manese karela, ing malating anak. Aru, e re kaya lapaan ining malating anak a ini. Mangan lang miyabe ring baka at ing osu, at matudtud lang miyabe ring biseru da. Be? Pwede ita? Mangan la ding are ding leon. Leon ya, mangan yang are. At ding baka. Ing leon, kanan ing baka, pero e mangan are, ne pu. At ngana pa sinabi, e ya numanu balang ing anak, agyang pialungan ne ing ubing anak a mandagan. Kobra ing pialungan ning anak, e ya numanu balang. Diyos ko, talagang matuktuk ya kaniti. Kaluguran kung kapatad, these are all animals a ginamit na ning Ginu. Pero malyari la kanung mibie-bie king kapayapan king metung at metung. Pero nganang sasabi ning propeta Isaias kekatamu, o reng deng animal. E na ka man animal, e na ka man hayup. Nune, tau ka. Anya dapat ing mangibabo keka itang mayap. Dapat itang mangibabo keka itang ganaka, itang pamanupaya a sasabian na kekatamu ning kaduang pamamasa i San Pablo, itang nung makananu na lang pekirungutan Jesus ding tau, makanyan kayu naman sana. Nung makananu na lang penupaya, makanyan yu la namang panupaya ding sabla. O ining pamangising na ning Ginu kekatamu kapamilatan nang San Juan, nganang sasabi, daratang ne at kailangan yeng pisadyan. Kaluguran kung kapatad, i San Juan nanang kalino kaya, sasabian na, aliwa yaku ing Kristo. Nune, metung ku mung talaturu, punta king tune Kristo, king Ginung Jesus. Nya nganang sasabi, e ku man karapat-dapat mamitbit karing keyang sandalyas. Bibinyagan da kayu king kapanisyan king kasalanan, datang ya. Binyagan na kayu king Espiritu at king api. Mas migit ya palak kanaku, nganang sasabi. I San Juan, mengari ya mung simbolu, mengari yang signboard, ne pu, mengari yang sign. At tuturu ne kekatamu nukarin ya ing Ginu. Maralas ke pu sasabian kekayu ini, alus banua-banua na mu, ulitan ke. Nung munta ka pu keni king Paskuhan at lungub ka keti king NLEX, e wari pu ating makakabit, kar munta ka mu Manila, e me balu ing dalan. Kaybat ating arrow karin, ngana, Manila, ngana. Kaybat kinaul bing signboard. Tsaka mu sabian, "Yay! Atsu na ku Manila," ngana. Mulala. Signboard ya yan. Aliwa pa ing Manila yan. Tuturu ne keka nukarin ya ing Manila. Mengari ya mung makanyan i San Juan kekatamu. Tuturu ne nukarin ya ing Ginu. O ini mu naman ing gigisingan na ning kekatamung ebanghelyu ning kaduang Domingo ning Adviento, king balang metung kekatamu. Nanu ita? Gigisingan na katamu na dening kekatamung akakit makapadurut kekatamu, balamu mu tanda la ren na atsu na ing Pasku. E gana-ganang den, mangailangan lang sulu, halimbawa, ne pu. Ing Christmas lights, dapat atin yang, ay, sorry, mali ya. Ing Christmas tree, atin ya dapat Christmas lights, ale, atsu ing sulu, ne pu. Makanyan mu naman, ing parul dapat atin yang sulu, ne? Deng gardens tamu, dati ala no man den, pero ngeni kamu lang sulu, deng sulu ngaren, simbulu la ren na itamu ing tune sulu a makaslag pauli na ning mibait ing Ginu tang Jesucristo. Nung menatili na ka kareng sulu, ay kasanting da ring kanakung Christmas lights, kaslag da ring kanakung parol, mayabang ku kanyan kareng kanakung siping bale, nga mu, gaka karin. Pero e mekit na itang Christmas lights a ita, ing sulung a ita, yapin mismu ika na kailangan sunlag para kareng aliwa. Metung pang pangising na Pasku na, bonus, ale? 13th month pay, ne? Tinggap yu na la. E na ku man manyad, ikayu, ne? Pero, nanu ing papalto na nini? Balamu mu ing papalto na that during Christmas, there is abundance, ne? Na ing Dios, pakilala na ing grasya na, ing blessings na kekatamu. Na balamu mu papalto na kekatamu, e na kata paburen that God is real, really our provider. Ay e na katamu pu pagkasyahan na katamu kareng sablang areti. Pero nung menatili na ka ketang bonus, karitak na naman, kulang ya pa ini keng makanyan, kulang ya pa ini keng makanyan, kulang ya pa ini keng makanyan. Aro, Diyos ko, talagang kulang ya pu yan. Pero isung ikit me, antimong kalam ibat king Dios, king kekang pipagalan, kapatad, maging yang mas makabaldugan iti. Itamu pu kanu keng Pasku, mas maranun tang migigising keng Kapaskuan, September pa mu, papasku ta na, October, November, December, apat yang bulan. Yapin potang August, e wari atin na pu sisilip kekatamu. Ninu kasi ita? Nanung kanta na? Na? Merry Christmas and a Happy Holiday, ngana. Ay, luma ne pu yan, aliwa na yan ing kakanta na ngeni. So, sinilip ya ngeni na ing kanta na. Sha, sha, pi, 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 sha, sha, pi, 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 sha, pi, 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 sha, sha, pi, ngana. Yan na pu ing kakanta na ngeni. Balamu, mag-shopping ka, mag-shopping ka. O rena ren tiyangge, potang gat panapun atin na ken. ukay-ukay. Munta na ka kareng mall, mengasindi no reng karelang mga ragul a Christmas tree, pati na ring karelang palamuti, puntalan mu na la. Mamanyali na ka, ne pu. Potang manyali ka, bandang tauli, siguru pu karanasan yu ini. Penyali mu nang penyali, penyali nang penyali, kauli mu, ot alang para kaku. Ne? Ot ala ku seli para kaku, nga mu. Uling ini pin ing Pasku, it's always para kareng aliwa, para kareng taung kaluguran mu. O yan ing pamangising na ning Apung Ginu kekatamu. Pangising la reng e gana-ganang den. Nune, ing sasabian na kekatamu ya pin itang papangibabawan ing kayapan at ing ganaka king tau. E ka magugaling animal, e ka magugaling hayup, ngana pin. Nune, kalupa nang San Juan ing kukulait na king disyertu, itulid ye ing dalan ning Ginu. Sisian yu la ding kasalanan yu, painggulut kayu karing pamikasala yu, at paburen yeng sunlag ing sala nang Kristo king balang metung kekatamu. O yan pu ing hamun na ning Ginu kekatamu. Neng kayi pu magreklamu ka, "Ala ku pang tudtud," nga mu. Okay ya yan. Mas marok nung ala kang gising. Bisa kung alang gising. Ali, ne pu. Anya pin, magadat migigising tamu, deng netizens, deng kayanakan, pane reng sasabian ini, "Every gising is a blessing." O di sana maging blessing tamung tune para kareng aliwa. Na potang akakit da't mangibabo ing ganaka at kayapan, mengari tang parul, maslag tamu. Mengari tang Christmas tree, masala yang masala ing bie tamu. Mengari tamung king pamag-shopping tamu, it's not about ourselves because Christmas is always about other people. Dening taung who we love, who are dear to us. O reni ring kekatamung didinan ngening Pasku, lakwas da retang kalulu, lakwas da retang makalunus, lakwas da retang e re man agyung panamdaman ing Kapaskuan. O yan ing kekatamung babie karela. Migising tamu, nganang San Juan, at king pangagising tamu, maging tang maslag a maslag king kayapan, king ganaka, para karing aliwa. Kanita ya tune mitulid ing dalan, kanita ya lakwas milub ing Dios, malagwa king pusu at king bie tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatang kapatad at Ginung Jesus, ban idake ne ing keyang sariling espiritu kekatamu, ban ing kekatang Ginu mismu, mayakit yang mabie, busal tamung keyang alagad ngening kasalukuyan. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kabiasnan, antabayanan ne ing iglesyang parating mipapasyag king mayap nang balita ning kayarian king sikanan, keyalan takut, at kambe ning maragul a pamakirame, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning beluan, kasian no ring pamuntuk ding bansa at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at hustisya para karing sabla rang sasakupan, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibiebie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring sablang gagawa karing batas, ban apibandian do ring karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding ukuman ipayil do reti mitmung katapatan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning upaya, pasiknangan na katamu, ban ipagluwalu tamu ing sablang mayna at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kamalayan, dinan na katang malalam a beluan king kekatang kasalpantayanan at karing pusu tamu, ban mabiasa tang manakit at munye ulaga king pamagnasan ning gawan tamu ning Dios, ban tune tayang atalakad ing keyang kayarian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Ban ing espiritu ning kagalangan king Ginu, tarian na katamung gumalang at lugud king metung at metung, pauli ning kagalangan king Ginu mismu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tamung kapagnasan. Ginung Jesus, lubus ka sanang mie busal mi, ban king saup mu, apakiabutan mi ing pamagsanmetung king Dios, king metung at metung, at karing kekaming sarili, a tanda ning kekang pangayatsu. Maging Ginu ra ka sana, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud tang Ibpa, king panalangin tiru ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad Misaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Mula sa ating pag-isip, Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng pamanganibat banua, ituru mu keng mibie-bie agpang king kekang kabiasnan at lugud karing bage karin banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu ngeni ning December, e pa man panyiklod ku no kekayu reng magpari deng pung seminarista tamu for our vocation funds. At kabang mag-second collection pu, ating mapilan a announcements. Kapabaluan pu, magumpisa ne pu bukas ing Triduum Mass para king kapagmasusyan king kafiesta nang Immaculada Concepcion. Lunes at Martes ing banal a misa alas 7 ne ning abak, at king Miyerkules alas 5:30 ning gatpanapun, at king Huwebes ing banal a misa alas 7 ning abak at alas 5 ning gatpanapun. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Akasanayan ta na pu, malapit na pu ing Pasku. Mamie tamung Noche Buena package at aliwa pang pamangan kareng kaparokyanu tamung kailangan tamung saupan. Ngeni pung banuang iti 2022, manyawad kami pu sanang tia 500 pesos a donasyun para kanini. Dati pu, ing aduan mi pung donasyun, 1,000 pesos ya. Oneng atin pung mig-comment na masyadu ya kanung mabayat ing 1,000. So, 500 na mu pu, pero malugud mi lang tanggapan nung bisa kayu pung mamie maygit kanita. Den pung donasyun tamu, ibie ta la pu king parish office, ba kayu pung midinan resibo. Panayan mi la pu ring donasyun, manibat ngeni anggang December 20. Anya pung milabas a banua, deng adinan tamu, 225 families la pu. Sana pu iting banuang iti, diang parehu o maigit pa deng asaupan tamu. Kasanting na pu ning pakiramdam na balu tamung atin tamung kayabe king parokya, a manyaman mu naman kanan king Pasku, para panandaman de ne man pu ing Pasku. Mibie la pu ring packages keng December 23, maragul pu ing paparas naming kapasalamatan kekayu. Bendisyunan na katamu ngan ning mayap tang pastul at ing Indung Birhen. Pangadwa pung announcement, December 10 pu, medical mission. Memie na ke pung stubs kareng BPCs, Barangay Pastoral Coordinators, ne pu, ampo pang kareng chapel coordinators. Nung bisa kayu pung stubs, manyawad kayu pu king parish office. Salamat pu. Paganaka ku pu keng December 8, piyesta na ning Immaculate Concepcion. E ya mu pu kabud fiesta nune it's a holiday of obligation, ne pu. Obligasyun taya yan anting Katoliku, atlu na lang mitatagan for the year. Then pung adwa, free na la kekayu, uling Domingo la this year ing Pasku ampo ing bayung banua, at ini pin pung December 8. December 8, 7 a.m., ampo pa pung 5 PM. No, sana pu adinan taya pung oras bang kanita agampanan taya itang kafiesta na ning Immaculada Concepcion. Ne pu? Ne pu? Sana pu mikit-ikit tamu. At ya pung Triduum Mass, mag-umpisa ya pu bukas, 7 AM, Monday and Tuesday, tanggat panapun ya pu itang Miyerkules, 5:30. Talakad tamu pu. Kaya pung Secret Santa, atin na pung mapilan a mekapag mie, mekadake, pero dakal pa pu ing kailangan na nya, manawagan ke pa pu kekayu. Sana pu adake taya ining Pasku ngeni karela. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.